Bismillahirrahmanirrahim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha 'alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah. Qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Inna Qaruna sak temne Qarun iku kana ana sapa Qarun ning kaum Musa iku setengah saking umat Nabi Musa. Di Qarun niku termasuk wong sing dipimpin Nabi Musa. Ai ibni ammihi. Tegese anake pamane Nabi Musa. Berarti misalnya anake paman berarti misalnya. Wabni kholatihi lan anake bulike Nabi Musa. Wa amana lan iman sapa Qarun bihi lan Musa. Fabawa alihi mongko lanjut sapa Qarun lanjut alihi mengatasi kaum Musa. Oleh lanjut bil kibri kelan nakoni sifat sombong wa luwi lan kumowi. Wa katratil mali lan akidine. Wa atena bulan paring ingsun ku ing Qarun minal kunuzi sanging pira-pira khazanah kekayaan atau gudang-gudang kekayaan. Pakai ima ing perkara sing inna mafatihahu sing sak temene pira-pira kuncine mafatih kuncine madikira minal kunuz niku kunci ya kunci iku latanu yektine ngebot beratno apa mafatih terus kilo tegese beratno mafatih iku sebagai ing kelompok ing jamaah iki kelompok oleh kuwati kan gini kekuatan maknanya ashabul kuwati tegese sing di kekuatan terus kiluhum tegese beratno komafate hum ing usbati utilku niki cara ulama riyen musamarah Quran sing temane ringan-ringan cerita Qarun wong sugih saking suciye iku gudange akeh saking akeh gudang akeh kuncine iku kuncine iku dipikul wong 10 ora kuat. Berarti gudangnya berangnya kunci ini saking aki gudang ada nopo kunci. Lalu kunci ini dipikul wong 10 ora kuat saking aki. Jare 10 jare 70 padha ora roe pokoke wakil ngono ae. Lalu tema musamarah itu tema Quran sing kowe ora perlu mikir teman-teman. Tapi nak hukum kan bulat. Kowe mesti ra kuat mikir hukum iku lho ae mikir hukum wis ribet-ribet. Mengenai gerono harta simpanan, jadi harta nopo Karun bagi Karun sak dunia ini diambil no pangeran yang sunyi. Akhirnya jadi simpanan harta Karun. Disebut setiap dunia yang tersimpan ini dari bumi jadi ini harta Karun. Wakila falbau mengkotibak itu tak dia di krono tak dia. Nak dia no bielazim Waidah tuhum te jumlah usbah kila itu didawono usapun te jumlah wong itu tukang go kunjing 70 wakila arbaun wakila asro wakila wiru galin waduh raro yang 70 yang kita muni 20 apa tak 40 kita muni 10 wakila wiru galin pokoknya orang kabeh mbok pira ora dan kalau yang sering dikandani kalian bangun dikandani bajikan ngandani ning ngeten mun yen nek sinau Quran ora usah sinau tafsir ki mari bodho. Nek ora tafsir yo dadi bodho. Angel kan ngandani. Nek nganggo tafsir mari bodho, ora usah tafsir tambah. Karena begini kalau terangno ulumul Quran. Tafsir itu tidak dawuh Allah, tapi dawuh ulama. Meraba-raba sing dikersakno apa. Tapi ana kok edae. Misalnya usbah itu kelompok, kelompok itu pantasnya pinter. Sementara ada loro jenis tasniah, nah iki jenenge mufrad. Nah telu ora pantes darani kelompok. Wong darani duwe geng kelompok ya minimal 10. Akhirnya yang minimal muni pinten 10. Aja kok pepeh. Wong oleh khilaf muni usbah manane siji, wong kelompok kok manane siji. Jadi iku goblok tapi ora duwe aturan. Jadi goblok ya sing sopan, niku ora sopan kok ngono iku boten apa? Boten sopan. Jadi goblok ya ana aturane. Jadi nafsiri Quran itu logikanya ngoten niku. Jadi misalnya Allah dawuh kelompok, ya kelompok itu pantasnya 10. Tapi
dari wong 10 urung ketok megeng 70, 40. Lha iku jenenge napa tafsir. Yang penting ojo muni napa siji kan ada wong kelompok kok. Siji. Wakila itu tadi. Uskur ini ngasiro iskola nalikane dawuh laku maring koron sapa kaum koron ngilingno ayil mukminu nate kese wong mukmin nimbani Israil lan nimbani Israil. Kaume do usul la takrojo geman seneng sira. Seneng dikasrotil mali kelawan akhir dhewe tapi senenge faroha batorin mergo seneng sing sombong ning wong liya. Tapi nek kowe seneng dhewe akeh sentra utang wong ya akeh. Sing ora oleh seneng nyambungi wong napa? Wong napa? Liya. Nek kula waca ini pentingnya tafsirnya. Kan Imam Suyuti niku kuwatir. Niki balik teng ngaji kula wingi pun sampean ngandel kula. Nganti sampean ketemu pangeran di sing bener. Wah saiki terpaksa ngandel kula iki. Nganti sampean ketemu sinten? Pangeran. Yo cuma macam-macam tak tantang tenan kowe nganti ketemu pangeran. Ngaten lho probleme wong alim. Kowe kudu kadang-kadang bayar dadi wong alim. Nek ora yo bebo nganti. Piye-piye kita wis kadung hafal Quran. Di antara Quran sing kita hafalno adalah misalnya qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Muhammad umatem kandhani nak tak kei anugerah sing seneng, falyafrahu kudu seneng. Aja dikei dhuwit pangeran, dikei bojo terus kowe ra seneng. Jenenge gak ngelegakno sing ngeke. Oke, kon seneng. Kok terus ana ayat la tafrah kowe aja seneng. Lho jare wingi kon seneng kok saiki ra oleh. Lha iku nek wong alim tersiksa. Akhirnya nerangno secara tafsir maknane seneng syukur. Nek ora oleh seneng sing kumo luhur mleteni wong liya. Akhirnya la tafrah ditafsiri faroha batul. Paham ya maksud? Ndak podo. Misale nek bab iddah, kula yo kadang salah paham santri kula, kadang santri yo ono sing geblek barang wong akeh. Pangeran misalnya ngendikan, iddahe wong meteng iku waktul hamli. Jadi nek wong meteng dipegat bojone, utawa meteng ditinggal mati sing lanang. Iku iddah iku wa ulatul ahmali adaluna ayyadna hamla. Iddahe wong meteng ku nak wis terus ulama ngendikan iku meteng sing sangka nikahin sahihin, sangka nikah sing sohe. Tapi nak meteng perkara kecelakaan tanpa nikah sohe iku ora ono iddah. Mulane tradisi ulama nek ana wong kecelakaan hamil dadi kawek nomor kok hamil sing di luar nikah sohe iku ora marai iddah. Nek iddah iku mau lewat nikahin sohe. Tapi orang santri sing ra pahami terus nyongkone, "Oh iki hamil kok ora iddah." Lha iddah kon ndi ora dibujuk kok iddah kok ora. Mulane nak ngaji ku sing pake. Lha nate dibantah tiyang tamu. Aku bingung, aku sih bantah-bantahan kok nang bodoh kan bingung. Uang nak ngalim mesti ora duduk perkara ini. Misalnya no kiai terkenal, bojone kuno, kiai terkenal. Ditulis dalam biografi, beliau punya istri. Nah, orang kok terus uang memahami berarti kawin 6 sekaligus. Lah yo ora ngono maksudnya itu. Mesti seangkatan nikah maksimal papa. Cuma perempuan yang pernah dinikahi berjumlah. Nah, mesti uang ora tak nilai dhewe ora kok terus ditafsiri. Seangkatan. Boyo wong wasi dhewe bang. Jadi lan perempuan ngene wae yo mantel. Perkara nek nerangno nguri-ngurikan niku nek diterangno ora paham. Diterangno kok seudon darani kowe bodoh. Lah repote nyata kan repot kan. Seudon haram. Husnudon bodoh karuan karo kok di husnudon. Tak baleni malih ya. Balik malih teng Dewi Ibnu Abbas tadi. Mulane Ibnu Abbas komentar panjang lebar tentang muhimil ikhtilaf. Napa muhimil ikhtilaf? Bahwa di Quran itu banyak sesuatu yang cara zahir itu ikhtilaf. Itu sing roh ya ulama sing apa lu mau. Ana ayat qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Coba nek tak kei aku tak kei fadl yo sing seneng. Lah maknane seneng sing syukur. Terus ana ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Dia seneng Allah ora seneng wong sing seneng-seneng. Nah, seneng-seneng sing sombong sing ana kodha. Paham iki lho Mas. Lha iku butuh lagi butuh ulama, nggih butuh napa? Makanya di kita itu ada torekok besar dan
kita harus mengikuti dua tarekat besar itu Sidi Abdul Hasan Asy'adili, Sitok Abdul Al-Haddad sing aran Nasaibul Ibad sing gawe rotib nopo? Rotib Haddad, rotib nopo? Rotib Haddad itu nopo? Di rotib Haddad itu. Wah niku lucu tenan ya, sing Hasan Asy'adili niku bapak kula niku sangat-sangat sadili ya. Sampai iki kula ora ngalim iki sithik sampai keselan krungu-krungu jeneng nopo? Sadili. Abdul Al-Haddad itu sering takok muridé. Coba ngaji sapa? Misalnya dijawab, kula ngaji Kiai Ruben. Tahu nangis Kiai Mupak Mulang, mboten nasib. Lerene do ngaji wong niku wong sombong, kaya ora tau dhewe sok ngaji jero iso nangis. Dadi ana wong ngaji ora iso nangis. Lerene do guru be wong ora iso nangis. Wong kok sombonge ngono, kok ora dhewe sok nganti ora iso. Nah, aku kata jadi walinya. Sengaja tak. Cung kiaimu iso guyu ta ora mulang, mboten sakit. Cek sombong wong ora iso syukur. Lah kok kadung alim iso nangis tur busuk lho, kadung pinter dadi yo duwe tadian iki duwe hak kajian. Kowe rong berbentuk enak karep nilai. Karena sama-sama mungkin. Apa orang merengut terus yo ora seneng dikek macate kok men merengut. Mulane ning hadis wonten riwayat inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah wa yabquna sirran min khawfiyati. Umatku sing termasuk pilihan adalah nak sing guyu banter-banter. Perkara ne saking syukure nek mate. Dan jajal lah wis aku tak mulang ning kene ra usah guyu. Ping pisan nek ora wis bak kurang apa nek mate reso guyu. Malah kalau apa kurang servis bukan. Barang kula guyu-guyu nganti sampean karo aku kan wae iki. Itu kan yo resiko pilihan apa iki? Tidak. Lalu apa yang betul kan bagi sing khusus nongas nangis. Tentang tekad tapi jeneng nyai sama ada kamen rumah. Itu kan kesulitan nangis itu soal itu sampai kok nyai ya. Wah aku mana kesulitan sampai salah. Itu dia salah namanya guyu yo. Guyu wae nangis nangis jadi mau ana tarekat Abdul Hasan apa Asy'adili wonten tarekat Abdul Hasan. Jadi ana wong sombong guru, wong ora iso nangis kaya ora tau duwe. Jadi kok sombong kowe ora iso kuwi, ora tau suku nyukuri napa. Padha masuk apa ning pangeran yo nyifati. Allah ku sapa wa annahu wa athaka wa abka. Allah ku zat sing maringi kowe iso guyu, yo mari kowe iso nangis. Alhamdulillah kita sering guyu. Sampai untuk utangan guyu wae itu sakit. Nangis. Jadi alhamdulillah harus semua wa annahu wa athaka wa abka. Mulane kula niku mantap tenang loh. Aku ora salah ngomong ora pati gelem. Aku sadiliah itu kuwi hadiah itu ora jelas yo. Dan ora jelas awal hitungane itu. Duga paling mandi ini sering kula donga. Ya Allah, illam akun ahlan an abdu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antab luhur. Jika amal saya tidak cukup untuk menggapai rahmat engkau karena amal saya tidak sempurna atau tidak sah, maka rahmat engkau yang cukup untuk menggapai saya. Mana kasus fatwa pulau ini memang semua kitab darah mikir agak pengen tawaf yang mesti sah sampai Ka'bah darah 1 meter itu mesti sah musmat. Perkara nih umpama Ka'bah itu dipersempit nak kue 1 meter mesti wis ning jabane Ka'bah. Tapi kita yakin sing tawaf meter Ka'bah lah ya sah tapi mergo fadhole ora perkara memenuhi standar hukum. Nah menurut standar hukum masalah tapi fadhole apa cukup. Darani napa? Sah. Kaya wong latihan sholat, terus sholatnya itu maknanya rapati bener, fatihah rapati bener. Cara peke masalah. Tapi fadhole Allah cukup. Napa? Dadekno napa? Mulane kudu sampean sering donga, Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun anta lughani. Jika kapasitas saya tidak cukup untuk menggapai ridho jenengan, rahmat jenengan tetap cukup. Ini geleng-geleng ya, itu sampai tidak lucu. Kalau ini buatan sombong, ini kita harus gini. Nah, kalau tiap adus junub, ini innahuha la yastahi minal haq. Kalau setiap adus junub, mesti niatnya. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiril mutahhir. Bahwa engkau itu yang mensucikan. Badan itu kalau nabi wudu tapi adus junub. Karena pikiran saya, jika saya dalam mandi tidak memenuhi standar ulama, maka akan menjadi sah mergo Allah sing nyucikno. Kalau air itu potensi tidak
Nah, misalnya begini, bro, pakai yang ekstrim. Betul-betul tak pakai kuat, yang moro atau ekstrim begini. Misalnya kan rata-rata yang ngadus itu yang rata amatir kan berjunuk, ya mau jawab berjunuk terus digebyur apa? Nama itu Fadl Musli, Wirafil Fatih Sabarnya belum bisa lali ya. Nah, lu terus sering ngadus mesti saya apa? Ya kan niatnya kan. Agar sing jarang ngadus berarti ya bojone elek. Kemungkinannya kan loro jarang ngadus. Bojone elek utawa judul. Mau kemungkinannya dulu. Nah, biasanya kan terus tabunan, bareng niat, sak gebyuran terus tabunan. Terus lagi adus, ngomongnya kadang tamponan. Itu orang pakai masalah, karena syarat sebenarnya mensucikan wujud mutlak. Padahal dengan ditamponi berarti banyunya mutagoi ya sudah banyu nomor rubah. Jika seluruh tubuh kita ini digelontori air yang statusnya sudah tidak tohir mutahhir karena sudah rubah lewat sabun yang menempel di dada, sampo yang menempel di rambut. Mulanya nak kue mesti kepengen sambut jemaah, tak wari caranya. Kan sesuatu kue nak pengen tawaf kepengen sambut jemaah, ya berjarak 1 meter dari kak. Tapi kira rasa kecangkeman orang ngesano sing mepet, kira pangeran dari sok. Ya mau ojo melok-melok ngono wae. Kira kepengen sambut jemaah, caranya habis dulu. Rasa niat se, awak mresi isi, sing bekas mani, bekas macam mresi kabeh. Terus gak usah tamponan, gak usah sabunan. Nak wis selesai lagi sabunan. Mergo sing iso nyucekno banyu sing ijek urung kecampuran sabun, kecampuran sampo. Mergo nek kecampuran sabun utawa sampo, jenenge banyu wis mutagoi. Misalnya kok bantah. Kalau sampunan Gus tapi bareng sing resik. Lagi aku adus niat dino. Potensinya bareng kowe kok anju-anju boleh cek murah, ijek ana busane. Berarti terbukti mutagoi apa banyu mutlak? Mutawajir kan resiko kan mendingan banyu apa banyu mau lupa lah banyu bersih di selesai nose baru itu lagi tapi samponan posisi anda sudah banyu junub selesai nak kepengen tas yang mau jemaah tapi nak sama takok lah kalau cacung biru gitu sedikit ngono pangeran itu luwe apik timbang ahli fikih wis pada pangeran luwe apian timbang ahli wes marem tak salto. Tapi ojo baleni, tetep ae. Ya tetep apa? Napa terangno ojo baleni. Mulane sampe ngaji fikih salim ayat didusi kan kon nganggo banyu bersih 3 kali. Terakhir lagi 3 banyu sing ana apa niat. Mengko nak pertama ana wani ya jenenge banyu wis mutawai. Paham. Tapi nak kadung ana sing salah darane ra. Pangeran iku ora kaya ahli. Luwe apian. Mane kula sing wong alim nek habis junub donga ngono kok tiru. Ya Allah, Engkau zat yang mensucikan. Sehingga saya prosedur fikihnya benar, tawakal. Jadi wong waras ini terus waras yang terbaik. Jadi paham ya, jadi sampai ngaji Quran itu ana ulama. Quran itu ayatnya macam-macam. Ayat toleransi kata, ayat ekstrim gitu. Ayat latah roh inna wa la yuhibbul farihin. Tapi ana ayat kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika fayah. Lah carane piye ya carane yo konteke dhewe. Manane ora oleh seneng farohabatorin, seneng sing som. Tapi nek senenge syukur di napa? Sae. Paham karo maksud iki jelas ya. Inna wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa. Al farihin nek wong sing seneng sing dolim mau senang sing kebablas. Bidzalika kan mengkono-kono nikmat sing ya wow nikmat sing berlebihan terus senenge seneng apa sombong. Nah nek manane kangelan bidzalika kan mengkono-kono sing takebut mazkur sampai jarane kiai napa mazkur. Nek kangelan uripno ya mazkur sing koyo mengkono-mengkono mate napa ngono. Wa taqilan golek sira. Utlub tegese golek sira bima ing dalam perkara apa kang paring kang sira sapa apa minal mali saking dunya. Kena dikai dunya pangeran, golek ana ajaral akhirat ing omah akhirat. Kena dikai duwe akeh, golek akhirat di antum sikok. Bambare arep yen to napa kono sira ing mal kita atillah ing dalam taat ning apa. Jadi kena ditakdir dunya akeh, bojo akeh, niati taat.
Mau nak bojo akeh papat, sitoke dia anak 10, berarti 40. Berarti kena nambahi mati Nabi 40. Aku nak minggat kabeh sedengan. Nak tepak ya soleh kabeh, nak tepak. Ya minggat kabeh. Ya siji sedengan. Nak minggat nak. Wala ada sitok yo minggat, semacam-macam. Wala kan salan ojo lali sira, tatruk. Tegese ojo lali sira. Nasika kae jatah sira nek dunya nang dunya. Kaya Rasulullah ojo lali haram untuk nopo do dunya. Entak malahan pengamal sira yang dalam dunya lan akhirat karena akhirat. Wa silan ngati ana sira anak saya manusa linati mare manusa bisa dapat iklan sedekah. Kama asana kaya oleh ngapi sapa apa-apa ile kamari. Saiki kowe sing trimo manusa dikek dhuwit pangeran akeh. Lah kowe kudu apik wong liya kaya pangeran apik. Yang lain bisa sami, nanti paringi ilmu pangeran akeh dibagi-bagi aja dibagi dewi. Soal sing diterang ora paham innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki pokoke dikai wis diulang. Wala tapi lan aja golek sira takut pikir golek sira al-fasad ing kerusakan pilar ing dalam bumi. Di amali mati lan lakoni pira-pira maksiat. Inna wa ta'ala la yuhibbu rasulun wa ta'ala al-musyikina ing ngomong sing gawe kerusakan. Di makna anak ukuran makna tak tenang wa ta'ala yu akidu nyiksa wa ta'ala hum ing al-musyikin. Jadi ini setengah-tengah nak dikai Allah sing syukur. Tapi meskipun semua nggo akhirat hak dunia yo dituruti. Piye-piye dunia itu penting. Kalau nanti sinau kitab Ihya bab zuhud. Niku kritike ulama-ulama tentang zuhud itu dikirakan. Kowe ora usah dadi wong jiwa terus gedeng dhuwit, gedeng mobil, gedeng wong wedok. Alasan iku kabeh dunya. Lah nek kowe gedeng dunya ora dhuwit tok, maca oksigen ya dunya. Apa nek kowe gedeng dunya terus ora tau nganggo banyu, lah banyu rumah tamu gak apa. Dunya. Tok kowe butuh banyu kanggo sesuci, kanggo napa to? Salat. Kowe butuh wedok, mbok rapi nggo ngake-ngakeno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe butuh dhuwit kanggo kekuatan Islam. Kowe ora usah kok juga niati wae kabeh itu sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan ditakdir di dhuwit wis niati billah, nek ditakdir sabar ra di dhuwit ya niati billah. Kabeh itu kersane Allah. Lah terus lalu kita harus bagaimana ya waqut maqaronakal ilmu. Kamu mengambil sesuai karena ilmu. Nah ilmu ning ngajak ayo anak B yo. Yo. Ojo terus kowe ekstrem. Dadi kiai mau subhat terus gak duwe duit blas. Barang gak didik blok bojone terlantar. Anake terlantar yo kacau niku yo ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mare tetep walatan sana sibara apa minat dunia. Ya biasa. Umume wong di dhuwit, kowe di dhuwit. Umume wong di dhisik sampe ya kesake sing di akeh aku tak duwe sithik. Pokoke ku kuwi sen-sen dunya. Ya biasa mawon. Mergo ngeten nggih kula terangno. Nabi Isa itu melarat, Nabi Sulaiman sudah, Nabi Dawud sudah, Nabi Yahya ada 7, Nabi Sulaiman bujune akeh. Jadi contoh Nabi itu macam-macam. Boleh Nabi bujune akeh ya ono, Nabi buju ya ono, Nabi sedengan ya ono, Nabi kere de kata. Boleh sing gudikan ya wonten Nabi Ayub. Semua lengkap. Toh semua itu sepenting soleh, itu penting apa? Soleh. Mereka nggih. Dia panjang ngoten niku pun ra kena diterang. Saat ini boten tiang juga berlebihan kalau kabeh nganggep dunia itu salah. Sing kedunya yo berlebihan nanti segala-galanya materi. Pokoknya bangsa berlebihan itu buruk. Ya bangsa berlebihan itu kok buruk. Mohon wis jelas walatan sanasi kagaminat dunia wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Sing penting kunjine sitok wala tabghil fasad fil semua itu jangan menjadi kerusakan. Artinya nak kowe juga melayani wong liya, dolimi wong liya ya jadi kerusakan. Kowe milih zuhud nganti anak kelaparan ya berarti jadi kerusakan. Nah, padahal yang penting napa wala tabghil fasad dan napa fil ardh. Orang ucap sapa koron, innama utituhu ala ilmin inti. Aku di dunia akeh mergo diparingi ilmu. Innama utitu, mesti diparingi ingsun ku ing malah ilmala tegese diparingi dunya ala ilmen krana pengetahuan inti ana ing sanding ingsun. Aku dunia aku akeh mergo cara berekonomi benar. Fi muqabalati tegese ing dalam perbandingan mergo ilmu ku akeh, mulane dunia aku akeh.
Wa kana lan ana sapa koron aklama Bani Israil aku paling ngalim-ngalime Bani Israil ditoroti kelan Taurat. Badha Musa ta'usi Musa wa Harun dan Harun. Jadi alim-alim wong Bani Israil siji Nabi Musa, nomor loro Harun, nomor 3 sinten? Pol. Yo alime pol, tapi lek kedonyan nggih. Pol. Qala dewa sapa wa ta'ala awalam ya'lam. Ana ta ora ngerti sapa koron ana wa ing satuna wa ta'ala kok ahlaka. Iku teman-teman urusan sapa wa ta'ala mingko bli saking sedurunge koron minal kuruni saking boro-boro generasi iku mami tegese boro-boro umat man ing wong dua kang teman asad duwe kuat ning wiji dibang koron apane kekuatane wa karon wa akeh apane jaman apane dunyane panane ngumpulnone lil maring dunya bahwa te koron iku alimun tidak awalam ya alam annallaha qad ahlaka min qablihi. Ini sing repot ngurusi bahwa alimun tidak itu apa koron roh nak bahwa te apa di bener mesti apa alimun apa bidzalika kelawan iki kabeh wa yulika wong utawa iki kulang rusak rumeng kabeh sapa Allah taala. Jadi koron iki deleng nang pangeran apa dekne ora roh mestine ya roh. Nah Allah iso rusak wong alim iso rusak sapa wae. Toh walai lan ora kena dimintai tanggung jawab anti nubi tanggung siksa wong akeh sapa al-muslimuna biro-biro sing dosa. Ini kita ala krono dan mulia wa ta'ala dia kelawan iki kafir. Kelawan junub. Kudu nama kemul bisa wong akeh anaro ing neraka bila bitabin kelawan tanpa proses napa hisab. Jadi wong nak jelas. Jadi kula bolak-balik matur ini. Nah ayat Quran sing nerangno wong dihisab. Berarti umumnya wong ngalami dihisab. Tapi kita ora bayangno nak Rasulullah utawa ora Rasulullah banyak salahe kaya wong kafir iku ya ora usah hisab wong karuan. Mulane sebagian ayat terang wong kafir iku sok ben piye? Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wa nah, sampeyan ra tak gawe timbangan mergo jelas nerakane. Jadi nak jelas salah ya langsung neraka, jelas bener ya masuk swarga. Lah sampean-sampean iki sing mesti sawangane ngaji, sesuk kedulan meneh, ngaji meneh. Enggak kalau malaikat. Kayak Islam perkota nih loh, terawih atau anjekak dua rukuk. Padahal dewi Nabi wong sing melangkah moro masjid tiap tak langkah nyeblokno dosane. Wis ceblok terus. Tapi Nabi yang ngendikan wong wedok sing buka aurat dosane kan kombinasi moro masjid plus buka. Iku malaikat itu wah iku cepet-cepetan wis. Tapi malaikat kan gak mungkin orang seminar. Cara sudut pandang Anda ini gimana ini? Melihat auratnya dia ahlun nar, dan melihat ke masjidnya ahlun jannah. Ini menurut perspektif pandangan Anda orang malaikat musuh apa? Perspektif. Malaikat pokoknya di bagian kiri, bagian utara, bagian kanan pokoknya boleh. Nah, enggak mau tahu. Mana kita warai, nah kepingin ngetahui malaikat. Dia pun wonten wiridan ini, wonten ini riwayat hadis ini. Kanjeng Nabi nak muji amal nanti ngendikan ini, amal itu nganti ngeboti malaikat, nanti keselem apa? Nulis saking gedene amal ini ku wiridan alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah baru abal malaikat, umure apa malaikat. Mereka ngendikan Nabi subhanallah walhamdulillah subhanallah bil mizan walhamdulillah bil mizan al tamla umma bina sama'i wal jadi sak maca alhamdulillah ngebaki yang itu kesawan tenang. Jadi mulane lah pangeran lagi seneng mbek wong pas salah iku malaikat paring lali. Jadi ya iso malaikat nopo? Lagi gawe pangeran anak seneng karo laku kok pas nama lali. An saytul hafadil malaikat tak paringi apa? Mulane gitu ya Allah, malaikat kanan enggak lupa. Malaikat kiri. Supaya malaikatnya tersinggung. Parah-parah. Jadi manusia itu luar biasa disayang pangeran. Jadi pangeran nak ngertakno wong apik, iku wong elek lah dinimbang dadi apik. Jadi disebut liukab kirawu anhum aswa allazi ami. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Ula ikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyiati. Wong nek ditetir apik iku apike ditampa, eleke di kadung nasib apik, apike diangkat, ditulis. Nek pas elek
pesimis, terus kulo ngamal kulo elek cek kata, wis ngerti. Aku nak ngomong soal kulo ngono tak pikir wong sombong. Kaya dekne terkenal apik jika untuk jelas harus memberi penjelasan. Paham ya? Ora kok tamu kulo puji kulo sama kulo elek ini. Kaya elek marang wong ro wae nganti supaya orang lain tahu harus Anda lapor. Wong elek wis mesti wae ora nabi gak elek iki. Itu malah suci terus. Ini biasa aja. Terus kalau ini menusuk, aku pulau ke kuasa, ada pulau ke atas, juga no, kalau untuk sekurangnya pemirsa, yo, foto-foto kan malah gampang. Mana kalau nuraki kritik loh, paham bahasi kalau rapati cocok. Wong moro kuburannya wali, kok daerahnya jaluk wali, kalau rapati cocok. Buat kali-kali ngerekam. Wong moro kuburannya wali, orang sopan kabeh, orang mungkin. Dan kena wali itu sesembah. Mau nak ngomong ini, misalnya mungkin aku mati sih, mesti nak ngomong. Ya Allah guru saya ini jika baik, ingkana musliman wajib sisa. Insya Allah ingkana musliman, fakta jawaban jika dia jelek maka ampuni. Lu kan nanya guru nih, berarti dia ngeper kan? Ya Allah jika dia baik, ampuni jika dia jelek, maafkan. Berarti kan gak yakin nak apa kena. Bagaimana mungkin orang seperti ini mendewa-dewakan mayit, wong dekne ngendungannya wae ngeper. Ayo kowe sowan wali-wali yang ngono ya Allah. Semoga wali-wali ini engkau angkat di surga dan semua kesalahan yang kau ampuni. Lah mulane masuk ndongano mayit yo naturane. Ndongano mayit itu sunat tentu kecuali ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ndonga ning Nabi murtad ngawur, Nabi juga ndongano. Misalnya ke soal Nabi, dia kan mayit, tinggal namusnya yo kafir ke blok-blok. Mulane kabeh ono aturane, mulane ketika Imam Ghazali, kamu jangan tertipu umumatil Quran. Fatot kana fiha khoso iso khoso dal ulama. Setiap umumatil Quran pasti ada taksisnya dan yang tahu itu para ulama. Misalnya Quran cerita wong kabeh dihisab, tentu kita tahu, tidak termasuk Rasulullah, tidak termasuk para. Kita tahu mayit semua kita doakan, tentu selain Rasulullah, kita wajahnya sholat. Misalnya kesuan Nabi, Umat Sholli Alika ya Rasulullah, Qad abdaital amanah wa nafaqtal ummah, itu kan ada doanya, engkau sudah menyampaikan risalah, wa balagtal amanah wa abdaitar risalah wa nafaqtalil ummah. Fajazaqallahu anil muslimina khairan katsira. Jazallahu angka Muhammad dan ma huwa ahlu. Wis dongane ngono ora kok ingkang muslimin. Sakit malaikat bener. Boleh ngomong mikir, senang ada orang saya tidak ada Qurannya jelas bangun itu ngajimu pirang tahun. Aku sing anak iki putu kiai ra kecangkeman kowe Islam debutan fatwa. Untungane puro kabeh, jadi wong kudu roh konteks. Makanya ini ada cerita fayat qurunan nar bila napa bisa. Ya mau sing jelas tapi langsung swarga, jelas langsung. Lah sing nyakang-nyakang ngeten iki. Paham ditim? Ngaji jalale ape? Niat ingin dari bojo ngajine elek. Ngaji jalale ape? Niat golek hiburan malah gitu minggu. Nggo kitab ape? Tapi gue paham elek. Tapi terus ibu-ibu niru wong ape? Wong mata tabah di komen bahwa napa? Lho, wong saleh nggo kitab ibu-ibu niru wong saleh ape. Tapi nak modus elek. Yo tunggu kok malaikat kok capet itu. Kita pura-pura alim itu kan bagus, mergo mantas sabab komen bahwa niru orang soleh kan baik. Tapi nak modus. Elek, yo kok takon malaikat. Ini modus loh. Bukan dari bapak kalau niku nak lepas jenazah ora tau nangis. Ditakoki iki, jenengan lepas jenazah ora tau nangis. Orang nangis mari darahnya arep-arep sangune akeh. Wis elek yo dari bapak. Mergo nak mayit juga terus kowe oleh lepas yo nangis sangun tabur yakin. Pangke tok wis tenanan oleh ro. Lunga, cara anake kan kok tenanan. Ya tapi kok kowe ra iso nangis kok mayit kok ora. Nangis dengan air. Mati ikhlas kok nangis, nah ikhlas ora ya biasa. Pun dia jemput mati mesti saya ini. Pun mboten sakit nakal mesti saya. Paham kita terus ngaji Quran ini pun mulai kula niki cek ada cita-cita.
Kalau jika ada cita-cita mulang ulumul Quran, terus kalau kita saya ucapkan saran tentang kajian, terus kalau kita beberapa pondok besar di kadang ngaturi pulau mulang ulumul Quran, termasuk yang sering pulau ulang tentang etkon kitab babun fi muhimil ikhtilaf. Bab sing diri ayat Quran benten. Kalau misalnya ada ayat kul bi fadlillah bi rahmati bagi jalika saya wong kon seneng. Terus ada ayat sawangane la tafrah innahu la yuhibbul. Ini perlu penjelasan. Ya, ada yang senang, ada yang enggak. Misalnya masalah oke. Orang yang ditinggal mati suaminya iddah berapa? 4 bulan 10 hari. Tentu dalam konteks yang tidak hamil. Tapi kalau hamil iddahnya melahirkan. Nah itu kan konteksnya beda-beda. Sama, orang dicerai iddahnya salah tata 3 kali masa suci. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Tapi kalau salah tata 3 kali masa suci lah, tapi nak wong wis afiah, wis apa? Monopot loh. Yang sudah tidak sah, iddahnya 3 bulan. Untuk indikasi pengiran, wala iya islamun al-mafi dimin disarikum ini rutabtum fa'iddatuhunna salah satu asyuri wala ilam yahid. Nah terus gue mempertentangkan kata surat Al-Baqarah iddahnya 4 bulan 10 hari, tapi di surat Thalah iddahnya melahirkan. Ini gimana kok beda-beda? Gimana kamu? Gimana mbahmu? Nah itu memang konteksnya beda-beda. Perempuan yang masih aktif haid dan ditalak iddahnya 3 kali masa suci disebut salah tata. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Terus orang yang janda itu ada 2, ada janda ditalak, ada janda karena dicerai. Itu iddahnya juga konteksnya beda-beda. Paham kalau maksud? Makanya ada orang alim kok butuh suwi tenan. Di mondok sing suwi, sinau sing suwi terus dia seneng duit. Bar wong alim seneng duit, mesti gobloke tak jamin. Kalau di kanca alim kok sak iki goblok. Sok sering di kayak duit jatuh goblok. Padahal dia ngalime udah uji berpulau. Tadi misalnya ngaji pulau, tapi saya ikut ngaji pulau cuk. Mereka dia seneng jabat. Tadi ke ketor gak cukup. Seneng juga mari goblok jadi. Orang pulau tengok ngomong dia ngaku mari goblok. Jebule nya goblok tenan. Lari, hukum apa yang lari? Parah. Nah, yo ayatnya nggih ngoten nggih wonten wal mutallaqatu ya tarabasna bi anfusina apa salah kata. Tapi wonten nak konteke hamil ya tetap baulatul ahmali ajalunna ayyatna apa hamil. Nah salah tata kuru iya kalau masih haid, kalau sudah menopause sudah aisyah iddahnya 3 bulan. Itu foto-foto ayat Quran. Itu ya juga muhimil ikhtilaf. Jadi muhimil ikhtilaf itu bisa di ilmu tasawuf, di ilmu fikih, di ilmu tarikh. Misalnya begini, Nabi Nuh umure piro ya? Sapa sama kata diri Nabi Nuh? Nabi Nuh itu umurnya kila itu 1.700, wakila 1.300. Tapi di Quran diterangno fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina. Iku 1.000 tahun kecuali saya. Iku umur dakwah. Jadi Nabi Nuh ngiyai itu 950 tahun. Tapi nak umurnya sekitar 1.300 kila 1.700. Misalnya kayak saya, kalau tadi umurnya sekitar 45 atau 46. Kalau ngiyai nembe semenjak bapak wafat, jadi umurku samono ngiyai lagi 11 tahun. Berarti kurang pinter, nak 950. Anak umur samono kalau mati di mat kanjeng ini. Kesing Joko Buddha itu wong welek tuwek dari umurnya 600 tahun. Kulo ngomong. Ya kok wong andel iku. Jadi penjaga Buddha itu Mas ya. Pokoknya ku welek tuwek. Kemudian dipacai rata wadus. Ini orang sudah umurnya dari 300 tahun. Wah mata ngomong ini. Bodoh nih nganti ngono. Sing kebangetan sing bodoh. Ora ada bodoh ini cerdas secara wong itu bodoh ini cerdas. Sing kebangetan sing bodoh. Tapi cerdas ora berarti halal ya haram bodoh. Jadi paham ya terus ngaji Quran iki ya angel tenan. Jadi nek ana cerita Nabi Nuh umure 950 tahun iku umur dakwah. Paham ya? Paham ya? Mulane kepala bisa di beliau mendakwai kaumnya itu khidmah 950 tahun. Quran lagi istilah pala bisa bihim alfasanatin illa khamsina ama. Iku menang 1000 kecuali. Mana nih gitu?
Sinten? 950 tahun. Kados Nabi Muhammad misalnya. Rata-rata ulama darani umure 30. Tapi Ibnu Abbas darani umur 30 tahun. Keyakinan kula wis 30 tahun, boten 30 tahun. Sing itu 30 itu dihitung ngarep, dihitung mburi, terus ditambahno jadi 30. Nah, hitung tenan sekitar 30. Mergo ini utang riwayat Bukhari ini berapa darah ini umur Nabi itu sudah. Sama saya kita bedai. Rumah tenan itu sama roh. Sing kula alami anak kula Hasan niku lahir iku 6 Desember 2006. Bareng Januari 2007 jare wong liya. Lahir tahun pinten 2006. Tambah tahun baham. Ndak ini cerita jujur saja. Anak kula ini sudah mulai dengan anak kula. Lahir Desember tanggal 6 2006. Terus bareng Januari 2007 misalnya ada orang takok, bukan misalnya takok. Kapan tadi ini? 2006 kan? Saya kira 2007 juga harus tahun berlamu. Nak Januari tanggal 6 berarti lagi tak ulang kan? Ya udah. Gimana? Ya udah kita ulang, cuma aku hitung 2006 2007 dari setahun. Lalu kalau yang di kota yang pondok nakal rakaran, kalau baru turun setahun, nggak kok iso. Mereka jam 11 pengidikannya turun, kami jam 4 terus ganti tahun. Jadi turun apa? Boyong mikir, ada ini kaji nabi misalnya lagi Rabiul Awal tanggal 12. Itu wae surah Safar mulut. Oke, di tahun pertama Nabi ikut tahun kelahirannya berarti 12 dikurangi 3 9 wajar itu. Tapi wafatnya Nabi misalnya juga bulan Rabiul Awal berarti melok tahun lagi surah Safar mulut. Lagi melok kemulan harus dianggap setahun. Paham tak? Awalan ada yang murid 63, ada yang murid 60. Karena dihitung ngarep, mau buli, mau dihitung, mulai kok ngarep. Lama silap kok. Ini silap, ini segera ini tidak, segera ini. Loh, silapnya nanti. Paham juga? Mana kurang hitung anak pulau ya? Misalnya saat ini tahun 2017, saya hitung ya 2007, 2000. Perkaranya kurang lagi ya. Tapi saya wali karena bocah lahir itu 2006 Januari. Desember itu tua tenas mungkin setahun. Iya betul. Desember itu setahun anak pulau lahir Desember. Lahirnya nanti loh 2006 loh. Anakku 2006. Apa umur? Tak umur dia sampai setahun. Anakku lagi Rombino. Paham? Saya mulai ngaji, udah itu ngaji, bentrok duduk perkara. Nak ngaji nganggo ilmu, cuman gue barokah. Apa-apa lah yang tepok, mesti ngaji ku. Kalau di murid-murid mantap ora karuan, ngaji sergepat apa ora tau paham, sebenarnya dari apa? Barokah. Yo ngel kiai, yang nerangno tenanan sebelum mau boleh. Ngene wong terang. Apa ngaji ku wae gurune di Fatihah, sebelum pas wae ngaji gak di rumahno. Perkara ada golek apa? Ngaji golek ilmu anak-anak. Ya anak itu ilmu barokah, golek barokah. Awas nanti ngaji ngene golek barokah. Nak kowe entuk ilmu otomatis barokah. Aneh-aneh. Dieling-eling yo, mane nek ana khilaf ning hadis masalah hitungan iku ngoten niku. Ya misalnya kalau ngeten gitu. Tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20? Enggak teman jawab. Tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20? Pasti semua orang sepakat abad 21. Karena angka 1 di situ adalah bagian 100 tahun dari abad 21. Padahal lagi ngakoni. Kok ada dilokno 2000 aja? Dilokno abad itu 20 mawon. Paham ya? Pilih angka 1 ini bagian dari 21 abad itu 21. Lalu tidak nyakan, belok ini. Lah matematika itu seperti itu. Dalam konteks mulanya Ibnu Abbas darani Nabi itu nak umur penuh itu 60 tahun. Tapi hakikatnya itu 63. 63 itu dihitung tahun ini. Nak dihitung jumlah hari ini itu kira-kira 6. Nah, itu sakit sama hitung kan. Nabi itu haji wada itu besar.
besar surah apa terus kondur sekitar 80 hari berapa terus wafat. Ada yang hitung ya kira-kira bulan Rabiul Awal juga. Berarti Rabiul Awal akhirnya melok sangulan. Pas dari wafatnya melok tahun itu hanya 3 bulan kan surah safar. Akhirnya mestinya kan nggak perlu dihitung dari 12 mau melok telu kan kudunya nggak dihitung karena orang langkai 50%. Tapi yang belum mikir ngono sapa? Ya termasuk murah lah yang jelas belum mikir. Gara-gara mau Ibnu Abbas darani umur beliau itu. Nah, tapi kadang beliau Ibnu Abbas juga darani 63. Itu jadi sarah-sarah darani 63 berdasar hitungan tahun. Nah 60 berdasar real hitungan. Paham ya? Saya sama nak ono wong lahir 2006 Januari, anak 2006 Desember. Jadi Korea, foto-foto lahir 2006. Mesti tahu semua ini mesti diutus, mesti tahu izin berangkang. Iya, sing lahir Januari pas Desember kan semua ayu. Sing lahir Desember tanggal 6 cek. Cek berangkang kadang cek mimik cek. Padahal lahirnya sama-sama 2006. Nah, itu pentingnya ngaji. Nah ini kok mengenai pengenalan netikan wala bisu fi kahim salah kami anjing sini terus wasdadu sika. Jadi kok asabul kahfi ini kok teng gua bener 300 tahun. Terus wasdadu sika dan ada versi yang menghitung pinten 309. Perkara ini nopo sampai saya hitung 300 tahun itu tahun Samsiah, yang saya disebut tahun apa? Masihiyah. Tapi kalau dihitung tahun Hijriah atau Qamariyah benar 309. Karena setiap 100 tahun itu tahun Hijriah melebihi pinten 3 tahun. Paham ya? Enggak dong, sama hitung nggak? Setiap setahun kan tahun Hijriah nyalip 10 hari ini. 10 hari pinten? 10 hari 21 jam. Tiap satu nopo? Mengenai agar tanggalan Hijriah kok bareng Samsiah mesti kok keselip Qamariyah. Kalau saya ini kan mulai keselip sedino. Kemarin kan tanggalnya sama, sekarang kan keselip 1 hari. Dicek, buatan lah, dicek Hijriah. Mereka Hijriah itu kan iso 29 maksimal 30. Samsiah ada iso 30 atau 31 kan gampang keselip. Nah iya Samsiah kan iso 31. Hijriah misalnya pas 29 itu selip Rondino. Aku sebar bulan kuku cek ngenteni Rondino. Lah yo mulane Quran detail sampai ngono. Atabul kafi iku mandek 300. Utawa versi liya jarane 300. Maksudnya versi dia itu dihitung koma. Iya, nanti teng Samsiah 300. Mergo per 100 tahun keselip 3 tahun. Berarti nak 300 tahun. Sangat tahun. Lalu wasdadu. Paham ya? Cara paham ya, ngaji nas pokoknya ngomong tahu mah. Mau Quran apa maknani terus sesuai terus kasih hati aku. Saat itu surat Yasin dianggap pengantar kematian. Oleh Quran saat itu lalu Yasin Waqiah. Orang-orang mati-mati wacana nopo Yasin, ben cepet nopo. Padahal artinya surat Yasin itu luar biasa. Yasin wal Quran itu hakim demi Quran sing bijak. Gue bijak orang gebet dari pokoknya sementing. Orang ngomongnya mati mau perkara apa Yasin. Umum kalau sudah di surat Yasin itu mantau tenan iya. Ya memang di antara hikmah surat itu ya kadang kena dulu. Tapi di antara sekian hikmah surat. Tapi Quran diturunkan di nomor tunggal lihat baru nopo ayat. Biar ayat itu bangunan. Misalnya di surat Yasin nono ayat. Misalnya nopo. Jadi awalnya sandadi khalaqas samawati wal arda di qadirin tak terus ini. Nopo. Apa itu sing gawe langit bumi. Mestinya nak kuasa gawe langit bumi ya kuasa ndadekno wong mati dadi nopo. Artinya itu jadi bukti kekuasaannya Allah. Dan saat ini buatan pakai khasiatnya Allah, tabarok khasiatnya Allah. Yo oleh itu artinya orang haram. Tapi sesuai akan namanya jadi profesi. Jadi orang jadi kiai jadi dukun terus orang jadi kiai jadi nawa. Pakoro
Fakroja mongko metu sapa koron koron bersih koron ala kaum ing atase kaum koron iki nati ing dalem kebesarane koron. Aiti adbai tekse kelan pira-pira pengikute koron al-kafirina kang akeh. Barang hale berkendara kabeh. Mutahallina tur berhias kabeh dimala bisidha di kelawan pakaian-pakaian kang penuh mati wal hariri lan sutrane. Ala kuyulen ing atase pira-pira jaran riyen wa biwale lan pira-pira kewan diwa. Iki kuwi nak manani jogo-jogo. Pokoke diwa niku sontekan jaran ambek nopo khimar iki. Kae khimar dipadangno jaran niku anake dene nopo? Diwa. Mutahalliyate ingkang berhias kabeh. Orang ucap sapa lagi wong akeh iri silakan arep sapa lagi hayat dunia ing penguripan dunia. Ditambi krono ngelingno ucap ngene, lai talana ya orang lagi dari kira hayat dunia ya lai talana. Ya saya kulit tambe, yuan ya kulit tambe. Ya yo bermi ta kok ya. Ini kulit tambe sen. Ini semua masih tiwana ya Allah. Semua orang tahu ini tambi krono ngelingno. Ya le talana ye menawa kita sama dia pada apa sing diparingi sapa koron di dunia dalam dunia. Samane pas koron liwat dengan kebesaran ngomong teng dunia muni berharap ingin kaya apa. Indah usah sampai koron batu hati ini di bagian enak di bagian hati dan kecewa dengan sempurna dia dalam dunia. Bagian koron ini. Wa qala lan ucap lagu marang wong akeh sapa alladzina wong akeh ukuran sing paringi sapa alladzina alimanya. Jika dalam perkara wae kang jenenge sapa Allah fil akhirat ing akhirat. Dewe ngeten, wa ilakum thawabu wa khairul liman amana wa amila salih. Cek telakane iki midulane wong di dhuwit sing berpakaian mewah. Kuwi midulane wong saleh. Jadi wong saleh iki niku alladzina ulima sudah komentar wa ilakum thawabu wa khairul liman amana wa amila salih. Ana kira ora presiden, ora menteri liwat kawal opo. Kuwi kudu nulis gambar sujud tenawa. Alhamdulillah mau sholat subuh sujud itu sambil berdua tak isi sujud itu menyelamat aku sama neraka enak dunia orang bisa menyelamat aku sama neraka alhamdulillah nanti kalau suwanya ngaji kalau banten pokoknya kue yakin nek masuk jadi itu sujud kalau yang kecelok ngalim ngeten di santri kata gue tenang aja kalau nganggep santri kata itu nikmat tetap yang paling kalau yakin nikmat itu sujud dulu. Lan kula bersolat itu semua nangis kok mergo badhe sujud. Pun kok seneng. Sampeyan kudu ngoten dilatih. Soal mulang ya yakin ana ganjaran mulang, tapi piye-piye ana gayane. Mulang dinteni wong akeh kadang ana sing ujug barang. Kita itu rawan ujug. Tapi nak sujud aku ujug kok wis tunduk tenan ben apa? Tunduk tenan ben pinter. Apa? Mari sampeyan ulah nikmat terbesar dalam hidup kita adalah apa? Kudu yakin enak. Kalau sering ngandani anak kula meskipun bapak kiai, kamu harus bangga dengan sujud. Pengaruh tidak ada gunanya di depan kita. Misalnya sebenarnya aku ditegur, mau bunuh rokok, mau tahu soal aku ini sobimu. Kan orang itu bunuh rokok tetap. Orang itu tetap menyelamatkan kita namun sujud. Sujud yang tenang semua. Termasuk sujud tunduk dengan aturannya Allah Subhanahu. Orang kok sujud pas sholat juga tunduk dengan aturannya Allah. Mulai wonten sahabat derek Nabi ulami sekali, terus minta saking sungkane Nabi muga suwide dicang dalem. Nabi ngendikan ngeten, "Hei fulan, kamu minta apa sama saya?" Terus dia bilang, "Ya Rasulullah, saya kasih waktu sehari untuk berpikir saya minta apa." Barangkali sedina takutnya ben Nabi ke jawab apa jem. Kula nyuwun mesti swarga bareng jenengan. Kowe diwarai wong tak arep dhewe jenengan. Karep kula piantuk. Tak pikir ke duit tak dunia, boten dunia itu entek, nanti di montek. Foto-foto jenengan juga mandi di pulau Suwon, pulau ngandani jenengan sesuatu. Tapi apa jawabannya Nabi? Ini jawabannya Nabi. Fa'inni ala nafsika bika profesi. Sama dulu tentang Sahih Muslim. Kalau siapa lagi? Fa'inni ala nafsika bika profesi. Dewi nang aku tulung dunia kue video penting. Rasulullah sing Abdul Khalqi sing dungane mesti mustajab wae untuk menyelamatkan kandhaleme butuh bantuan jom kowe nak ben swarga be aku fa inni ala nafsika bika protis. Mulai setelah kita punya nikmat sujud itu seneng. Lho kula boten sombong, kula sering bersolat subuh nek lagi disuwi anak kula tak ning pasar. Terus iki jajan opo tak pun. Kadang jamu 70.
Syukuran terus syukuran, mau bersolat. Yo pancen wong alim wae. Kowe ra ana syukur alim. Kan ana syukuran bersolat subuh. Lah syukuran ber-PNS, beropo suka dilihat kabeh. Pemenang santri ulang tahun baru nah ditahu ini tua elek ulang tahun santri ulang tahun iya malah itu ada panjang umur ulang tahun makanya umurnya kurang mereka nak misalnya suwida saya kira itu diko berarti kalong itu diko kok malah ulang tahun ini ya umur itu mesti kurang nih aneh-aneh mereka tak tahu saya kira umurnya Mustafa itu tambah kurang misalnya data itu tidak, saya kisah kalong berapa? Kita begitu sudah. Satu. Mila satu itu bisa. Mila orang pengaruh. Jawab saya orang pengaruh. Misalnya berjawab tidak, tetap sesuai catatan. Berjawab satu tuh. Kadang mau usul ngel-ngel wong. Nah takoi mau jawab. Jawaban orang pengaruhnya dan keputusannya ompong. Nah, pulau sering yakin pulau syukur aku mau sholat subuh. Ya begini aja kan sholat subuh. Tapi luar biasa, iso sholat kayak apa kalau kita ditegur tidak? Ini bayang nolai gimana? Wong sing kafir 70 tahun. Terus mengatakan nolai ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi mukmin loh. Dosa kafir 70 tahun di sepuro. Mereka kalimat la ilaha. Kita tiap hari mengatakan nolai ilaha illallah kayak apa ibadahnya kita? Tak usah kafir kita. Beberapa kafir hitungnya ngapa kok kayak apa nih Pak? Gue sekali-kali kita marung neng tongsel, marung neng pizza, sanggup bahaya syukuran dari situ, syukuran. Susah ya, kok tidak jadi uang bener. Bersyukuran ulang tahun, gaji naik, tujuannya, ngomong kok tidak bener. Sangi kulinannya aku mau susah bujuku ngerti, jadi uang alim wani. Anda pokoknya ngomong lu kok terus kalau pakai miskin tak niati ya Allah ini seksa ini kalau syukur mau bersolat itu undang tangan pasti kalau mau ditakdir sholat latihan terus ya suara waras maka sujud ini Rasulullah ya mbak kalau candal menyuwun murabak kota kabel jannah jadi nabi fa'inni ala nafsika tidak aku turun dong gue sujud dong sing akeh. Jadi dina mengira di sujud kan wajib. Sholat itu ditolak rakaat. Enggak sholat 5 berarti berjuta 17 rakaat. Berarti terjadi kita 34 sujud. Iku nak gak masbuk, nak masbuk iso kowe akeh. Mergo masbuk iku ana imam sujud itu melok sujud. Bar iku ditambahi ora diitung. Malah tambah akeh sujud. Mulane kula sering sholat karek. Takut itu senjata telah sering karek lo kira alasannya mau kadung ngalim tetep aja alasan gitu ya tambah masuk kan sujudnya rapat mereka rati itu kan gitu tapi jadi mungkin niru-nirunan orang berjiwa orang orisinil kan paham ya tetap sing syukur. Kita ini suwe-suwe patut menggarap, nyukuri ulang tahun, nyukuri perkawinan, nyukuri macam-macam. Terus kali-kali itu Islami sih, syukuran berkobar, susah loh. Coba dalam ini kamu nampak menyebelih betul, sehingga ngaku, kus dalam pulau menyebelih betul, syukuran betul. Berapa? Tangan wah, taruh tangan di sekolah. Duit jatah belum juara. Dilatih, murid itu dilatih. Mulanya di Quran wonten ayat Badillah fa'bud wakum inasyar. Jadi di antara Quran yang pulau figura tentang kantor pulau tentang rumah itu ayat Badillah fa'bud wakum inasyar. Kue nak wis berhasil nyembah pangeran, wakun lan ono sira minasyar. Mulanya nak bersolat kali-kali diajak anak, ini hati orang ber. Jadi orang itu terus kali-kali, sekali-kali seminggu bisa atau minggu bisa, bisa umur bisa itu sekali toh, sekali-kali, sekali-kali kok, ini sekali toh orang sekali. Kalau niku mulane syukur tenang, jadi wong waras niku syukur. Mun aku fatwa tenang gitu, mun kula suwun sangat.
sujud itu anggap peristiwa terbaik Anda dalam hidup ini. Mereka diimben tiang itu nak sowan pangeran ngecek si tok. Pas ngoro-ngoro masar dikon sujud. Mustafa sujud, bukan sujud. Nak sing ning donya tau sujud ikhlas senajan to pisan saged sujud. Tapi nak tak urip-uripe ra tau sujud kepengen sujud, gegere dadi sitok kaya kayu, pas tapi sujud jungkel. Terus iku dadi neraka. Iku sing disebut ayat khosyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kanu yus'auna ila sujud. Mereka pernah diundang sujud, tapi nanti nak pancen wong elek itu disebut pala yastafi. Sebagian ayat disebut ketika diminta sujud wahum salimun. Artinya ketika di dunia sehat disuruh sujud gak mau sujud, sopan pas dites pangeran pala yastafi disuruh sujud gak mampu. Pas koyok gelabak, pas sujud kejungkel. Jadi sopan awak dhewe dites ngarepe pangeran. Hak sujud. Mulai pulau berkali-kali sholat. Kalau buatan sombong pulau nanti sholat ngakam melakukan semacam itu bisa nanti. Mau syukuran pergi pulau itu sakit sujud. Paling tidak sampai nasihat pangeran. Terus tahu hati ya. Itu tak syukuri tenang. Belum sujud. Apa mana kayak gelem makmum. Dan tidak ngilangi sombong. Misalnya mau ngalir, misalnya bersyukur ngalir. Anak dia itu dulu. Pulau sholat pun nanti makmum Mustafa. Tak lagi ekspor. Jadi orang aturan kan tahu lah untuk imam itu loh. Syarat imam itu paling alim, paling gede, paling macam-macam. Tapi nak kepengen tahu itu yang tahu. Mertua Nabi kalau mendikan berkali-kali mesti dua. Dalam konteks itu dua. Tak tampak misalnya ini rumah tenang. Ini yang masih timbul istilah. Dohir hadis beda tapi hakikatnya tidak beda. Nabi itu kalau mendikan itu ada standar ideal. Misalnya begini Nabi mendikan. Ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum. Harusnya yang jadi imam adalah yang paling ahli fikih. Kalau dalam fikih sama yang paling bacaannya baik. Atau dibalik, yang paling ahli imami adalah bacaannya paling baik. Kalau bacaannya sama-sama baik, yang paling ahli fikih. Karena fikih ini penting untuk menentukan batal dan tidak. Jika semuanya sama, yang paling tua. Jika yang paling tua sama yang paling dulu hijrahnya. Oke, itu standar ideal. Jadi nanti imam itu diseleksi. Mustafa, apal Quran orang mundur. Enggak ngapal Quran, iso pakai orang mundur. Enggak terus ketika sama yang paling tua. Sampai mati lah kemarin itu. Kan imami. Yang paling tua berarti yang paling memang. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi juga pernah ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe ora usah yang nilai imam, anggere imam mau tersakat ya sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kadang ngendikan sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe iku oleh makmum si imam fasik ya saleh, atau pas salat yo apik. Mulane wong alim-alim ora fanatik. Kalau nate patrien zaman Tasya Melarat itu ngebis. Dilalang wae adan itu pas kok jadi pedalaman, mandek. Padahal ngebis lho lho. Mandek Jumatan iki makmume 16 20. Imame maca ora karu kan. Gak ngerti makmume biasa khataman muhadzab di imam iki ndek mandek lho. Kulo gitu anak-anak makmum. Wis santri kulo kali. Barang Gus boten iki adan Jumatan yang 16 gak usah. Salah pengeran sini sakno ini. Nah kalau pakai ya rasa lah orang apa pulau. Tapi pengeran musuh mentol orang sakno. Mau pedalaman ini. Mau pulau anak kok ibarat sholat bintang memiliki ini kita. Kadang ini dua kadang 10 ini pun kadang 16. Wah masa terus. Maksudnya cara mazhab Syafi'i harus sholat dulu. Tapi masalahnya di lapangan nggak bisa. Kalau nggak ada santri yang pedalaman Kalimantan, kalau nanti cerita tentang itu, nah seorang mazhab Syafi'i kalau tidak penduduk itu tidak perlu sholat Jumatan, tapi sholat nopo dulu. Tapi masyarakatnya tidak mau wong Jumat kok dulu. Tangan dan ceng di mazhab Hambali atau Maliki, nah Jumatan orang kudu wong itu. Mereka Jumatan sama kata jamaah, maknanya kelompok. Abu Hanifah milih rola, kalau tinggilah rong. Imam Syafi'i kebetulan milih. Yang penting ada wong loro, nak loro tasnya. Paham? Satu pesan di komersial. Mereka kena ada dulu, engkau yang berembang kesel-kesel, ada barang. Satu orang tan berembang, kemudian apa? Sah. Ini waktu itu.
Tapi cara ilmu kita tenggarani untuk sah kudu wong. Mulane ana sah mujma'ale, ana sah menurut sebagian ulama. Kata selalu lah tawaf nang pinggire Ka'bah. Nek nek pengen sah mujma'ale ya sing kathek sak meter. Nah sing pinggire Ka'bah kula yakin mesti sah. Iki pangeran Rahman. Tapi nak wis ngaji yo balik. Kaya wong ngaji junub rata-rata berniat satu bulan langsung sabunan tam. Nah, itu gerojak-gerojak berarti banyu yang di tubuh Anda statusnya wis mutawai. Ya kira-kira ya pantasnya itu masalah. Tapi ya yakin mengira Rahman soalnya dianggap setidaknya atas nama gue wong merasro. Setidaknya atas nama gue wong. Tapi kalau pakai masalah wong banyu yang menghinggapi tubuh Anda yang mengalir semuanya berstatus mutawai. Untuk sampo wakai, sabun wakai untuk geburi. Kadang dia protes, tapi kan nanti resik. Saya cek ya, barang resik, kaya kandungan, boleh siramu cek nopo murah. Berarti mau cek mutagojir tau orang. Wong terbukti bertambut beraduan cek nopo murah. Tapi dia rasa kok suci, kalau lah ngerti kok imono, buka-buka pengiran nggak sama. Tapi orang kecil orang ya, itu orang pengiran. Pokoknya ilmu ya ben ilmu, rahmane Allah ya ben rahmane. Juga lekor, gue nak pengen mangan di duit ya kerja. Ya apa cara ilmu, cara di duit kerja. Tapi kan cuma ini, wong anak kerja di duit, wong rapat ya kira kerja di duit anak-anak ini kerja. Nak pengiran kerja lo ya kewe wong kerja duit. Duit senang gue batasi pengiran. Paham ya? Kadang kita ini berlebihan dalam berpikir itu berlebihan. Sampai batasi tak rahmatin Allah. Orang lah. Terus kita ngalim itu ngalim. Tak koi sholat sing sah di dia, sing madhep mulon, sing takbir ini. Syarat itu manina ini. Ini ana wong awam ku sholat itu dia. Ya aturane ra ono tak rahmati Allah jembar. Maksud saya apa sih nyifati Allah rahmati Allah? Kemudian kulo ijazah pokoke besok mulai besok nanti sudah apa minimal 10.000 niati syukuran ditekdir nopo siji. Bon, waktu ini ilmu pisang-pisang. Yaitu ngendikan Allah Ta'ala Balillah fa'bud wakum minasyakirin. Kena sekarang nyembah Allah wakum minasyakirin. Wakun dan Allah siro minasyakirin wong sing syukur. Nah terutama sujud. Maka yang disebut Quran itu sholat itu apa? Sholat itu warga kaib sujud. Makanya ini Quran yang akai fajidu lillahi wa'bud wa'bud. Jadi Allah yang istilahnya sholat atau wa'bud wa'bud. Kue lan sujud siro, waktarif lan marko yang pengeran siro. Artinya setiap kita sujud, posisi kita sangat dekat dengan Allah. Mana sing sujud? Sekali-kali anak ambo ulang tahun ini mewah, kue resepsi mewah, kue mantu mewah. Wahai syukuran sujud tak tahu berarti nak takoi pengeran menjawab belum tinggi. Mana belum bisa nggak akan nguruti jenengan. Persepsi gede, wali maya, tasmiyah gede, pokok gede. Pasti sujud tahu syukuran pisan ya. Terus kita takoi pengeran aja mudi. Tapi kalau yakin pengeran itu apa yang aku lu yang hati. Insya Allah lagi soal. Tapi perkaranya dimaklumi mergo duduk. Lah mau amen 10 perkara. Buat sekali-kali pun pulau suwun tenan. Sampeyan ngaku tenan murid pulau, ngaku ngaji pulau. Sekali-kali syukur. Fa ini ala nafsika sikat. Nah wis sujud sing. Mari wonten wali kula nate ceritani bapak. Kowe ora ana wali kok salat 1000 rakaat nggih ngerti. Ceritane piye? Ceritane ngoten iki. Sayyid Ali Zainal Abidin sholatnya mau orang rakaat. Mau orang rakaatnya. Ini putri Nabi paling terkenal kajian sholat yang tentu Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau ada kitab kata, maksudnya kitab yang terang biografi beliau kalau ada kata. Itu kan Sayyid paling terkenal itu terakhir Sayyid Hussein. Setelah sholat 2 rakaat, dia tuh senangnya bukan main. Ya Allah, engkau beri saya sholat 2 rakaat. Saya syukuri lagi dengan mensolati 2 rakaat. Jadi sholat 2 rakaat mensyukuri sholat. Aku udah sholat bener. Baru sholat ya Allah, kalau syukur sakit syukuri sholat lo. Sholat bener. Iku gak terlalu nanti jadi sewu. Lo kowe terawih 20 rakaat cier kene kowe utur. Iku wong takwa ta orang. Tapi ora saya tadi sini lagi.
Ya mantep lah, ora putune nabi keliru. Lho kula bolak-balik badhe niat buka orang rokaat, akhirnya jadi orang rokaat. Di bolak-balik. Perkara ini jenengan niat sanging syukur Imam Ghazali ini tak balik balik. Jika ada yang terjadi gede, wali matu tasnya yang gede, yo kan ya apik punya anak syukur tenan. Tapi yo sekali-kali nyukuri nanti ya balillah fa'bud wakum minasyakirin. Jadi balillah yang Allah fa'bud. Jadi nek sembah pangeran wakul lan ana sira minasyakirin. Mulane kan iki ana koron sugih kaya ngono jare alladzina utul ilma kuwi wa ilakum sawabu wa khairul liman amana wa amila sholih. Sawabu wa ganjaran Allah fil akhirat dan akhirat bisa nanti lan swarga khairul wa apik. Liman kedhi wong amanah kang iman sapa man wa amil lan ngakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Mimma dibagi perkara uti akan den paringi sapa koron di dunya ing dalam dunya. Wong ditakdir duwe ngamal sing dadekno ganjaran itu luwih apik timbang rezeki sing dikekno kok. Artinya kita sholat, kita maca Quran, kita maca selawat ing Rasulullah, iku kabeh luwih apik tinimbang barang-barang dunia. Wala yulaqalan ora iso den paringi ing jannah dadi swarga al-mutabbar kang den ganjar nopo biya jannah ila sofirun kecuali wong sing ditakdir sabar kabeh. Wala yulaqalan ora den paringi ing jannah sapa ila sofirun kecuali wong sing sabar kabeh. Sabar ala taat ing atase taat. Wa anil maksiati lan sabar menghindari maksiat. Wa anil maksiati lan sabar menghindari maksiat. Pakotap namangka nyemplung nang ingsun bi ing koron di corona tegese koron bi fakosaf nabi wa bidari lan pemahamai koron alat to ing bumi tabrisno sama kana corona itu tegese koron sapa misi aten kelompok diwae yang turun akan nulungi sapa fi agu ing koron min dirilah sayan Allah ngiri sayan Allah ayuna untuk bi ayam nak gambaran ento iso nyegah sapa ngake sang koron adalah kan kerusakan ora iso ketika dibrisno pengiran ora ono sing iso nyelamet koron. Wa maka lan ora sapa koron minal mutasirina wong sing ketulung kudu saking siksane Allah ae minggu min ada di wa maka minal mutasirin wa asbahan dadi sapa ladina wong akeh taman kang angen sapa ladina maka lalu ing posisine koron bil aksi ing dalem ini ing kori kene zaman separ ya kulo napa pengucap sapa ladina wa ka annahu wa sungguh satune Allah ya susu di barno sapa Allah wa si utik di barno sapa wa taala rizqan rezeki iman keti wong ya sau kang sana sapa wa iman ibadi sang Allah wa biru lan maringe rupok sapa wa ayo bayi kutik semari rupok sapa wa taala alaman ing atase wong ya sau kang sana sapa wa iman. Jadi wae nggone wae ka annahu iku ismu fi'lin iku isim fi'il di mana ajab lan manane ajab ana tegese umum tentu gawe. Jadi wae ka annahu gawe ingsun sak temne Allah wal kafu deka di mana lami lan manane Laula aman lampu, umpama ora paring sapa Allah lan ngatur kita. Umpama Allah ora paring nikmat ing kita, lakon tak balik sini ngeblesno sapa wa taala dina lan kita. Mane kula suwun saiki sampeyan ora ambles ning bumi, berarti krana rahmate Allah. Sampeyan saiki ora mati kena tsunami ya krana rahmate Allah. Jadi setiap saat kita kudu wiridan laula aman lampu alaina ya lakon sapa dina. Andai kan tanpa nikmate Allah, tentu kita juga ikut hancur. Kita orang hancur, orang kerana amal kita, tapi kerana rahmati Allah. Bidina iklan bina lima kuli ketimbang Allah bersama bina, wal makhluk dan makhluk laku sifat bina. Waika anaru, juga lo tak temui kelakuan kelai iku ora bejo soal kafiruna biro kerong kafir. Ngakhiri nikmati lahi, mari nikmati wa ta'ala kafaruna kaya gini. Subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Subhanallah